Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Torhílottú niyolíloti aññí eçé añáráre bái maincé hínsa goittó. Añára bútore accílam de, e thaimot añáráre hondilla hínsa goittó, ín niyoli baade buijjí de. Bútore táite de no buzí. Hattá ke añárár góror maincé foijjonto, nizor femilir membar ókkole foijjonto añáráre hínsa goijjé. Ín niyoli baade bout din hínsa goijjé. Ín loiyóre bout ektelaf ói giyé goi. Hattá ke nizor femilir bútore de bout ektelaf ói giyé goi ín loiyóre. Te honíkkare dilor hotá hoói no fari aijjó foijjonto, yá aijja dillán fatol óiye. Kiyá añára accílam de, añárár mindset yían bar kúla accíl de, ítara honó no buzíbo. Te añára ekzonor mindset ekzon ekku fúañti táite táite añáráttu uggúa dhoilla mani báiyali uggúa, brotherhood uggúa boni giyé goi, ekhuwan boni giyé goi uggúa. Te kiyá giyé hoilé ekkán hotá hoitam mone hoódde kiyá baré, yían political edde ei social mix zinis yíanot. Aññí gollot óit fari, añár personal rai yían, aññí gollot óiyum, añár sóiyi óiyum buli honó hotá nái. Te zattú mone hoiba, iye mane fúniyo faribá, kobuló gorí faribá, inkar gorí fari, reject, tuñí hoiyó de yían gollot, yíanor point endilla endilla yían hoi faribá. Añár hísafor mazé añára Arkanor manúic, hás gorí añára Arkanor musolman, musibotor mazé foron, añárar tonozzuli, downfall, fall down, yíanor sobob beci asé, reason beci asé, karon beci asé. Ér bútore ekkán karon yían óiya, Pakistanot añárar manúic zun Pakistanor mazé asé, Pakistanottún giyé ya Pakistanot tái giyé goi. Rengunor mazé zun asé, Rengunot zaiyóre abar aiccé, Arkanot ai giyé goi ya Rengunot tái giyé goi, ítara gom gorí báfiyóre soógoi ar noóile. Uggúa añárar Arkanor musolman Mondu Bosti dongor manúic Rengunot giyé, Rengunottún abar aiccé, íte honó ekkán noóile Ukkuattagiri goijjé, noóile Attuaremugiri goijjé, noóile Sengomgiri goijjé, noóile Tabbegiri goijjé, ze honó ekkán ham goríyore nizor elakar maincóre zalaiyé. Cótkara cót noóileyó cótkara 99%, 99% maincé Rengunottún aiccé de ítara ham yían goijjé. Pakistanot aiccé, Pakistanottún abar giyé, ítara endilla honó ekkán goijjé. Óile átiyar dóijje, ar noóile fathi banaiyé, ar noóile modorasare dui fath goijjé, ar noóile elakare dui fath goijjé, ar noóile mosóid duiyán goijjé, ar noóile moktob duiyán gorí felaiyé. Ek farar mazé lagedde ekkánore duiyán tinnán ói giyé goi, ítarar mindset óilde yían. Inor zoriya añárar uore, añárar ekbare mani tonozzuli, añárar downfall beci óiye zinis inor zoriya. Rengunot edde Pakistanor mazé táki táki cóitani goredde in camil goille aró beci. Rengunor mazé tákiyore enti order deya, enti mani buddí der, enti idea der, Pakistanor mazé táki enti idea der. Yián añár personal rai. Mani uñciyar óibolla buli hoóidde eri, ekkán uggúa maincé ekkán zinis hoóde yián ekkán nizottú ziyán buzón ótte cíyan eri. Aññí honó Pakistanor ducmon no, Rengunor ducmon no. Te añára musolmanor tonozzulir, añárar hás gorí Arkanor musolmanor tonozzulir ekkán, añáttu uggúa YouTube channel asé, aññí hás gorí Arkanolla banaiyí de YouTube channel ibá, Jafar Study Room hoiyóre. Íbar mazé aññí mani genocide or mutallek part 1 óite part 7 foijjonto research gorí, study goríyore, mani añárar hotár mazé giya part part goríyore giya gorí diyí. Toi aññí íba channel ibá eçé share gorí diyum. Tóile ki hoóidde hoi fare na, ín fúni faribá, fúniyore mani zeddúr mani giya gorí fare, eddúr kobul goríba, noóile yián giya aññí insán añáttu gollot ói zaibói goi. Aññí hotá yián hoitó saidde húciyar tákibolla. Nizor ekkán original culture, ar ekkán óiye de imported culture. Añárar bútore en hodún manúic asé zun Renguno no za, Pakistano no za. Lekin Rengunor manúicor demak loiyóre solto sa, Pakistani demak loiyóre solto sa. Ítara uitarattún aró hótornak aró. Pakistanot de Rengun giyé de ítarattún aró hótornak ítara. No zaiyóre baade ítarar mindset loiyóre solto sa de. Zeéndilla niki Western Europe, America no zaiyóre Europe, America demak loiyóre solto sa de, endilla hodún Eshiyar manúic asé. Un asól Ingirazottún aró hótora beci. Assalamu alaikum.